Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh rukhi thaka 22nd installment PM Kisan laga tu hoile already release kura tu hoile ama khan sob janibo pari ase. Aru tate tu hoile toh koa nishina jua kali 13 March 2026 5 PM te Guwahati Assam para already release kura tu ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile toh 18,640 crores rupees, 9.32 crore PM Kisan beneficiary logote already release kura tu hoile dikhibo pari ase. Aru tate tu hoile toh koa nishina PM Kisan eligible beneficiary khan para tu hoile pai loi kena thakibo koina asha kuri ase. Aru tate tu hoile toh kunba laga toh aha nai. Aru etu la opor te status check kura time te technical glitches bi dikhibo pari ase. Etu karne etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Etu karne aji tu hoile toh 22nd installment toh already release kura tu hoile pai thakibo koina asha kuri ase koina etu la opor te bi koi di ase. Tate status sa time te PM Kisan events te sa time te ama khan ki dikhibo pari ase etu bi apni khan ke dikhai dibo. Yate saise koile toh jua kali tak te toh hoile upcoming events toh one thakishe aro past events toh seven thakishe, hoile bi aji para toh hoile toh upcoming events toh zero hoi jaise, mane already release kuri dia karne yate zero dikhibo pari ase. Aro niche te past events toh hoile seven thaka toh hoile already eight completed hua karne yate eight dikhibo pari ase. Aro yate toh hoile toh even starting time remaining toh hoile toh starting para koise koile toh 5 days nohole 3 days ahead te ama khan yate dikhibo pari thakishe. Hoile bi aji toh hoile toh 0 days ase, 0 hours ase, 0 minutes ase, 0 second ase. Mane already release kuri dia karne yate toh sob toh zero dikhibo pari ase. Upcoming events laga opor te bi apni khan ke etu koi dia ase. Aro main yate ama khan sabo para laga toh ki ase koile toh enter registration number, yate registration number enter kurina check kura time te yate toh hoile toh technical glitches bishi hoi kena ase. Ek bar sabo napare, bishi bar try kurina status toh check kuribo pari ase. Aro server toh clear hoi jabo, etu piche te apni khan ke status laga opor te bi ki problem ase etu toh apni khan ke koi dibo. Hoile bi aji tak toh hoile toh technical glitches ase aro etu hi nohoi kena server down hua karne bishi bar try kuribole olai aro try kurile bi ketiaba toh etu nukhola hoi jai. Mane takhan etia busy te ase etu la portal toh hoile. Etu karne status toh apni khan ke check kurina dekhai dibole napare aji toh. Hoile bi kali porsu majo te apni khan ke etu laga opor te toh hoile toh video loi ani dibo. Ki laga problem te apni pa nai aro ki karne etu toh stop hoise etu la opor te bi koi dibo. Kunba beneficiary khan para toh hoile huda baji bi kore, call bi kore, aro comments bi kori thake. Etu ki hisab te aha nai na, ki problem ase na, ekbar sai dibi ena koi thake. Etu karne aji para sabo koina start kurisile, hoile bi tate nidekha hoise. Mane kile koile toh koa nishina technical glitches aro server down hua karne, nohole etu portal toh busy ase, etu karne etu khulibo napare koina etu bi koi di ase. Aro kiba problem ki karne hoise, aro ki karne pa nai, ki karne pending hoise, nohole pabole ase na nai, nohole kiba ekta problem ase niki koina etu la opor te toh next video te loi ani dibo koina etu bi koi di ase. Aji toh hoile toh already release hua toh hoile kunba toh etia tak pa nai aro kunba toh paise, mane credit hua nai kunba ke toh, aro kunba ke toh credit hoise etu poisa toh. Hoile bi 24 hours bi loi ketiaba toh, mane bank laga server down hoile bi, etu apuni laga bank laga server khan down hoile bi, etu toh 24 hours nishina bi loi. Toh aji din aro aji sam tak apni khan rukhi sabi. Aro kunba ke toh message te bi nai, etu karne message te naha khan toh hoile direct bank te jai kena ATM board toh hoile bi, aro nijor laga net banking khan thakibo, YONO app khan, nohole Google Pay khan, etu khan te GPay, etu khan te apni khan check kuribo paribo. Aro tate check kuribo para nai koile toh server down la hobo pare, etu karne apni khan nijor laga concern bank te jai kena apni khan check kuribo pare. Aro koa nishina kunba ke toh jua kali late night te aise, aro kunba ke toh aji morning bi aise, aro kunba ke toh aji din aro sam tak ahibo pare, etu karne naha khan bi rukhi sabi koina etu bi koi di ase. Aro totally 3-4 days nai kena rukhi jaise koile toh ki laga problem te ase, aro ki karne aha nai etu la opor te toh next video te loi ani dibo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro kunba tana karne channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi. Aro sai thaki kena subscribe nokuri na thakise koile bi subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Etia toh hodai loi ani di thakibo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne mani for more update sai thakibi. Tana kate.